Ваххабисты следуют сподвижникам до тех пор, пока их понятия не будут противоречить понятиям сподвижников. Или понятия сподвижников не будут противоречить понятиям ваххабизма. Цуьнан довод хьаялур ю вай. Ибн Усаймин а, ваххабисташ, дукхах болуш болу ваххабисташ а, мархий баттахь вай деш хила долуш долу таравихь ламаз дуй, девзий шуна таравихь ламаз? Вай махкахь дукха хьолехь, цхьаболчу бусалба махкашкахь ду иза, бархӀ ракаӀат до, дайдар дуьхьа, аттар дуьхьа ду, и дичий доккха хеташ. Но дин мазхӀаб чохь сецдаьллариг 20 ракаӀат дара. 10 ламаз таравихьий, юха витрунах шиъ, юха витру цхьаъ. 23 ракаӀата до дуккха а меттигашкахь. Бусалба махкашкахь. Со сийрахь доьшуш волчу хенахь оха даиманна 23 ракаӀата дора мархий баттахь. БархӀ дан а мега. Магам цхьа а ца дичий мега. ХӀунда аьлча фарз ма дац и, суннат ду-кх и. АллахӀ Дела, элча везачо шена ял хилийта дийр долуш. Ибн Усайминс инкарло йина 20 ракаӀатов таравихь дар, хӀунда аьлча хьадисехь деана боху цара, Ӏайшата далийна долуш долу, бархӀ ракаӀат дар динарг аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь, цкъа, шозза, кхузза маьждиг чохь таравихь деш араваьлла тӀаккха дукха бусалба нах гулбелчий, умматах къа а хетта, юха ара ца ваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, таравихь ламаз дан. Ша даиман и деш аравалахь, умматан важиб дина, умматан и даздаларна кхоьруш, вай къахеташ ца дина-кх цо и. Цул тӀаьхьа цхьа имам Абу Бакр Сиддикъ дӀаваьлла, иштта жамаӀатехьа, Мадинатахь, Маккахь и таравихьа ца деш. Ю Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, и бусалбанийн халифат волчу хенахь Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву, ал-Фарукъ, бакъо харцо къастош верг ву иза. ТӀаккха хьо хӀокху некъахула дӀавахча, хьох кхералаш шайта кхечу некъахула дӀадоьду-кх хӀай Хаттаба Ӏумар аьлла, Делан Элчано, оццул чӀогӀа Делах кхоьруш хилла иза. Абу Бакр Сиддикъ дӀаваьлчий, уггар веза верг ву иза. Бусалбанийн шолгӀа халифа, амир ву-кх иза. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаба гина маьждиг чохь нах бекъабелла гина-кх цунна, цхьана имамна тӀаьхьахӀоьттина, вукху имамна тӀаьхьахӀоьттина, вукху имамна тӀаьхьахӀоьттина, шаьш деш и таравихь ламаз деш. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаба хӀун до? Ӏумар ибн ал-Хаттаб схьа волуш хийла Къуръан аят доьссина. Я РасулаллахӀ, хьан хӀусаме ийман дерг вогӀу, Ӏеса верг вогӀу. Хьан хӀусамнаной мила-мила тӀе а кхочур волуш, дӀахьулбеш хӀума дича хӀун дара техьа аьлча, хьиджаб аят доьссина Ӏумар ибн ал-Хаттаб, дина хилла йолуш предложени бахьана долуш. И ву Ӏумар ибн ал-Хаттаб. Дела реза хила цунна. Нийсо бохуш долу дош шен дегӀаца полностью кхочуш хилла, справедливость бохуш долу дош, Ӏумар ибн ал-Хаттаб бохуш долу дош, и шиъ хьалаьцча. Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву, и само слово справедливость буй, само совершенство справедливости, вершина справедливости Ӏумар ибн ал-Хаттаб хилла. ТӀаккха Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьаваьзна леш воллуш хилла оццул чӀогӀа и дукха дезаш. Пайхамар дукха везаш, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун до тӀаккха? Шен динах нийса кхетам болун дела. Вай ца аьлла? Вай асхьабий кхетамехула Дала, пайхамар бохучунна тӀаьхьадаза дезаш дац вай? Ваххабисташ заявлять ма до через понятие салафа, сподвижников, табиӀинов, Къуръан-суннатан тӀаьхьа дозуш ду шаьш боху цара. ХӀинца хуур ду-кх вайна уьш хьанна тӀаьхьа бозу. Подчиняются свои эго, шайн дегӀан безам, шайн харц хила болуш болу кхетаман тӀаьхьа бозу уьш, или асхьабий кхетаман тӀаьхьа бозу уьш, иза хуур ду-кх вайна. Ӏумар ибн ал-Хаттабо хӀун дина тӀаккха? Маьждиг чохь болуш болу и имамаш, и бусалба нах берриге хьагулбина, цхьа имам хьалха а ваьккхина, жамаӀат царна тахана ма-дарра таравихь ламаз иштта юкъадаьккхина-кх цо. Цхьамма инкарло йина тӀаккха. Ва Делан Элчано ца дина долу хӀума, Ӏалайхиссалату вассалам. И дара бидӀат ма ду, это новшество аьлча. Ӏумар ибн ал-Хаттаба аьлла: «НиӀматил бидӀату хӀазихӀи! НиӀматил бидӀату хӀазихӀи!» Ма дика бидӀат ду аьлла хӀара. Какое хорошее это новшество. Ой. Как может Умар ибн аль-Хаттаб сказать, что новшество — это хорошее? Он что имеет в виду? Бусалба дин дуьхьал а доцуш, бусалба дин основашца, принципаца догӀуш долуш, бусалба нехан барт, цхьа тоба, бекъабалар дӀадаккхар, цхьана имаман тӀаьхьавазавар, бусалба дин коьрта Ӏалашо ма ю. Бусалба дин принцип шех ма ду иза. В основе терахь дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана шина дийнахь. Дина. Юха цул тӀаьхьа вай уммата къахетта сеций, сеца. Дустуш ву Ӏумар ибн аль-Хаттаб шегахь хьекъал хиларе терра, шегахь Ӏилма хиларе терра. ХӀан, шена гӀолехь дерг, хӀара бусалба нах разный имамаш тӀаьхьа а бозуш, уьш Ӏадбитар гӀоле ю. Цаьрга и ма де аьлла йиш ма яц цуьнан. Дела элча ду и дин дела. Ма де аьлла йиш яц цуьнан. Я иштта Ӏадбитар гӀоле ю, я цхьана имаман тӀаьхьа базийта уьш гӀоле ю. Уьш берриге гулбина цхьана имаман тӀаьхьа базийтар динехь дезох ду, гӀолех ду аьлла, танк аьлла, ша муджтахӀид мутлакъ, вершина науки. И шегахь йолун дела, вывод шариатский норм я йиш йолуш ша волун дела, бусалба нехан барт беш, чӀагӀбеш, цхьана тобанца вовшахтоьхна уьш, тӀаккха Ибн Ӏусаймин реза вац, дукхахболу ваххабисташ реза бац, хӀан-хӀа. И Ӏумар ибн аль-Хаттаба динехь, это не довод для нас, бо, вай догахь 8 ракаӀат, 8 ракаӀат аьлла хьадис ду вай бах цо. Буквалист ма ву. Буквалист муьлш ву вай? Хьаьлла дош ду, прямой маьӀна дац, буквально цуьнан чӀагӀо, цуьнан коьрта смысл, цуьнан чулацам, цуьнан кӀорге дош ду, маьӀна чу ца кхийдаш. ТӀехула хьан ма аьлларг буквально воспринимать деш берш, царах буквалист бу уьш. Бусалба нахана юкъахь захири олуш мазхӀаб ду и. Уьш ахлу сунна ца лору. Ибн Хьазм ал-Захири бохуш волу Ӏелам стаг, ша дуьххьара имам ШафиӀи мазхӀабехь хилла иза, суннат некъа тӀехь. Юха и буквализм, типа, суннат чохь чӀагӀлуш ву ша, дуьхьал вала йиш яц шен, иштта аьлла бохуш долу кӀорге маьӀнаш чу-чу ца кхийдаш, галваьлла кхин тӀаккха оцу некъа тӀехь. ТӀаккха Ибн Ӏусаймина боху: «ثم إن فرض ثبوت تعيينها ب23 ركعة عن عمر رضي الله عنه لم يكن ذلك حجة على فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا معارضا له لدلالة الكتاب والسنة وأقوال الصحابة والإجماع على أنه لا يعضد بسنة رسول الله سنة غيره كائنا من كان ولا تعارض بها أبدا», аьлла, «Мажмуъ фатава ва расаил фадилати шайх Мухьаммад бин Салихь аль-Усаймин» аьлла, цара зобиш шаьш дина хилла долуш долу жай ду хӀара, Ибн Ӏусаймини фатаваш, цуьнан Ӏилманаш шена чохь долуш жай ду иза, сборник ю иза. Оцу чохь боху Ибн Ӏусаймина. Допустим, вай лору, и действительно Ӏумар ибн аль-Хаттабера достоверно и хьадеана къамел ду, что они молились 23 ракаӀата таравихь ламаз мархий баттахь. Это не является доводом, боху, и Делан Элчано динера аьлла, вай хьалаца деза аьлла, довод яц и, боху. Потому что, боху цо, Къуръано, суннато, асхьабийн дешнаш вай хьанна тӀе нисдеш ду? Дера ду, боху, бусалбанех, Ӏеламнех барт мича хӀуманна тӀехь хилла? Къуръано хӀун боху? Суннато хӀун боху? Асхьабаша хӀун боху? Бусалбанех единогласный йолуш йолу мнениено хӀун боху? Делан Элчан суннат Ӏаддуьтур дац кхечун дашца. Кхечун дош не может противостоять сунне посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Этим он обвиняет Умар ибн аль-Хаттаба, цо шен решеница он противостоял посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Кхин агӀо юй вай цунах кхета? Дела вазаллор яц. Тут Ибн Усаймин противостоит Умар ибн аль-Хаттабу в его понимании Къуръана и сунны. Умар ибн аль-Хаттаб шен лакхарчу Ӏилман кхетамца, тӀаккха 23 ракаӀат тарахь дайтина, шен гӀийла, шен цомгуш болчу кхетамца Ибн Усайминса и нийса дац боху. Я не вижу довода, боху, Умар ибн Хаттаб дина долчу балхахь. Маккахь, Мединатахь оццул дина ма ца Ӏаш царна, кхин дукхах ма ду уьш, за 20, 36 ракаӀат кхаччалц Маккахь, Мединатахь цара деш алсам хьадеана ду уьш, и таравихь ламазаш. ТӀаккха цундела хоийла ладугӀуш болчара массарна ваххабисташ, салафу салихь, праведный предшественникаш тӀаьхьа бовлуш бац шуна уьш. Шайн фанатизман тӀаьхьа бовлуш бу шуна уьш. Фанат мила ву? Къегина бакъо далил доллушехь, и дӀа а теттина, шен мнение тӀаьхьа волуш ву. Ваххабизм — это явное явление фанатизма.